Je, atuh si Leha. Eh, di rumah ente ini. Buset, tuh gua pengen lihat dia tuh, udah lama gua kangen pengen lihat dia. Je, di rumah kagak ini bocah? Ya, atuh si Leha kemana ini bocah? Ya, atau jangan-jangan dia ada di Basah, dalam. Basah, basah seluruh tubuh. Ah, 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 menyentuh kalbu. Basah, basah, basah seluruh tubuh. Atau jangan-jangan suara si Leha itu kayaknya. Ya, atau jangan-jangan dia lagi mandi kali mah ini bocah. Ah, ya atau mending mengintip. Basah diri ini, basah hati ini, kasih dan basah, basah, basah seluruh tubuh. Ah, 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 menyentuh kalbu. Ya, itu suara si Leha. Jangan-jangan dia lagi mandi kali sama si Leha. Semanis, semanis madu. Ah, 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 mandi madu. Ah, mau ngintip ah. Hah? Ya. Kembang Kuncup boleh nitip, Bang Kuncup lagi ngintip. Duh, atau baru ngeliat Leha. Baru ngeliat, ya tambahin nih. Ayo, hasilan nih. Ayo nih, saya tambahin nih. Ah, jika kata gue lagi mandi kali, orang lagi nyuci piring pada segala diintip. Eh, centong. Panas banget ini kopi. Mandi basah romanya juragan. Yo, atur motor aja lu, urusan gua. Eh, Kimpul. Ya, atur mau nggak nyemblangin sama si Leha? Atuh gua kangen sama dia. Gampang itu mah, yang penting ada pulusnya. Yo, atuh gua pengen ngomong tiga mata. Lah, satu mata kemana picak? Oh, lu mau tuh ayah. Mana? Gampang, yang penting ada pulus. Pelicin jalan. Ya, atuh pulus apa pulus? Pelicin duit jalan. Yo, atuh mau gua mah masalah duit mah gampang, masalah duit mah gua mah. Beres itu mah. Yang penting si Leha. Tuh, masalah duit mah tuh mending duit melulu sama gua. Yang kayak gini nih lancar nih urusan. Pul, atuh bilangin si Leha, atuh ketemuan di sawah biar katanya romantis. Ya udah tungguin aja di sawah ya. Ya bener lu? Iya, udah tungguin ntar si Leha ke situ. Ya. Iya dah. Atuh si Kimpul, mantap si Kimpul ini bocah. Ya, atuh bocah. Bego jasa ini kopi ditinggal. Atuh gua minum aja. Bujuk buset. Atuh si Kimpul, bego jasa ini. Atau kopi panas jasa panasnya gua ditinggal sama dia di sini. Aduh. Atau gua kangen sama si Leha. Atau gua mau janjian, gua mau pengen curhat sama dia sama si Leha. Aduh, aduh. Huh, si Leha, udah lama gua kangen. Duh, atuh gua gak bisa ngebayangin sama si Leha. Jadi lu nggak mau ketemu Leha sama juragan? Hah? Buset, main dimatiin aja lagi telepon gua. Gimana ya? Mana gua udah nerima duit lagi dari juragan. Ah, gua ada ide. Eh, Tong. Atuh lu ngeliat laki gua nggak si juragan Ucup? Si Ucup yang jualan cilok di SD? Jualan. Juragan Ucup laki gua, juragan Ucup bukan tukang cilok. Itu bibir ngapa, Po? Abis nyium dandang kali ya, keling bener. Je, atuh sembarangan aja lu. Atuh ini mah gua pemanis buatan dari lahir. Gua katanya denger-denger si Ucup sering kemari nemuin mantannya. Hati gua panas banget kalau malam gak bisa tidur. Kagak diklonin? Nyamuk mulu. Jadi lu ngeliat laki gua kagak si Ucup? Kagak tahu, Po. Je, alah, ngomong ngalor ngidur mulut gua apa memeniran gendengan malu nggak tahu. Oh, kemana lagi nih gua nyarinya? Po. No. Ngapa, Pak? Lu ngeliat laki gua kagak si juragan Ucup? Lah, saya bukan kang parkir, Po. Lah, emang Po lakinya parkir di mana? Itu bibir ngapa, Po? Boesan, pada cemong begitu. Barangan lo, kata boesan. Aduh, dia katanya sering main kemari ketemu mantannya. Liatin aja kalau ketemu gue jejek palanya. Waduh. Saya nggak tahu, Po. Kalau saya dengar-dengar bisa tetangga mah, katanya Bang Ucup lagi mau ketemu sama wadon, Po, di pinggir sawah. Ketemu wadon? Jelah, sebelah mana dia ketemuannya sama Wadon? Empo lurus. Nah, habis lurus itu po belok kiri. Nah, di situ dah tuh. Itu sawahnya. Kandang kambing. Habis dari kandang kambing, nampo lurus dikit turun. Nah, itu tuh sawahnya tuh po tuh, po samperin sono dan no. Ada dia lagi berdua sama Wadon, saya ngeliat. Eh dah, gua mau paraning sono aja. Liatin aja kalau ketemu masih Ucup itu. Gua mau jambak berdua. Mampus tuh apa, juragan Ucup. Makanya jadi kaki jangan ganjen, dijambak dah dia sama bini tuanya dia. Biar asak dia. Bujuk buset, ala kapan tuh si Leha? Ya, atau dia udah berubah. Terus semenjak nyiram gua kali mah dia berubah, pakai kudungan. Ya, udah kayak wanita soleha ayah itu bocah. Bikin cakep aja. Atuh si Kimpul nggak sia-sia dia jadi comblang gua. Ya, atuh gua samperin ah, Leha. Ya, atuh si Leha mungkin cakep aja si Leha. Ini pakai kudungan udah berubah kali mah. Aduh, jadi wanita muslimah. Ya, Leha. Ya, atuh juragan, boleh nggak ini megang pundaknya? Boleh, Abang. Bujuk buset. Leha, atuh ini pundak pada jasa, Leha. Leha habis ngangkut 2 karung, Abang. Ya, Leha. Atuh Leha kalau jadi juragan mah, atuh juragan bikinin rumah di sini, nyung pada. Ya, nih sawah semuanya nih, juragan beli buat Neng Leha. Yang bener, Abang. Bujuk buset. Ya, atuh siapa? Atuh Lehanya mana? Nih, tompel. Alah dicari-cari lu nggak taunya ada di sini lu ya. Pulang nggak, Bang? Pulang. Ini Leha, Bocah lu pada Bang. nyariin no di rumah no. Pulang, pada nangis mau nyariin lu semua. Pulang. Aduh, atuh Kagak janji. punya beduk emang lu. Jangan sama Leha. Aduh, tompel no. Syukurin lu, Kincup. Waduh. Ini lagi nih wadonannya nih. Jadi lu yang sama laki gua lu. Gua jambak lu ya lu. Lah, Kagak. Aduh. Perempuan jadi jadian. Pantesan modelannya kayak punasem. Ih, takut gua.